Idol Dennis, please come in. Sa palagit manen, ti Bureau of Internal Revenue, iti panagipila, iti annual income tax return, iti dito yung taon na 2026, ti sakop iti ITR ket iti taon 2026, 2025, nga April 15, iti deadline na. Kasi doon ti BAR, mabaling isapsapa iti agbayad, and before April 15, para palang padatoy sa medikan iti panakamulta. In bagati BAR, nga damitan dagitoy aramiden nga panagipila iti ITR, babayan iti online, so ibisita iti website iti BAR, para palang padatoy on time nga panagbayad iti obligasyon nga tax kadagiti mong bangged iti pagyan nga Pilipinas. April 16 na, April 15, ay individual taxpayer, ket adarati form nga maalapay iti BAR, yung kasama din babayan iti online. Iti pilaan, iti final deadline kay April 15, para pa lang kanato'y electronic filing system, ket ready anytime, para pa lang iti website, iti nadakamat na ahensya iti gobyerno. Yung autorisado pagbayadan, Tilan Bank, and the Dumapay, government banks na affiliated, iti BIR. Maragsakan na, iti BIR, gapo, adon pinasapa, ngayon iti ITR na. Sa better nga milig deadline para into no umay nga lawas na, aldaw iti Miyerkules. Nagpalikit iti BIR, iti bunta, kadagitay maladaw, nagiti na ti ITR na, Idol Lawrence. So ngayon kaldama, kadagitay Dumapay, nagabay iti BIR, nagabay talent, iti status na iti pagtrabahuan, masapol pa rin ako iti accounting, ako nagdakila, ba naman iti bike firma lang iti accountant, sa kwentaan ba, dumano na siya taxes at nga maurnong, mababayadan yung tunggal tuwen, para palang iti BIR para sa bayan, sa barbaring, hanton to hanton man yung nakurakot, dagito nga taxes, mababayad, dagito pinanili, Idol Lawrence. So, ito naman, ready ti BIR, iti kalman, doon dagito na pa nag-file, iti BIR, doon dagito ng avail through electronic, para palang iti filing system, iti income tax return. Idol, then, Senitio, Tatak, IFM.